Yesu ashimwe bantu b'Imana, ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Abantu benshi barakunze kubona ibintu bibashikako, ibintu bibabako, kandi akaba ari ibintu bibi cyane, wanashima bukaba ari n'ubuzima bubi, ikaba imibereho mibi, ariko ntibamenye ko bishobora kunabakomokako ubwabo, akanabyagiriza ababanyi canke abagenzi, ariko bimukomokako uwe nyene ubwiwe. Manza urabe amajambo akunda kuva mu kanwa kawe ko adasa n'ubuzima uri kurabaho. Urashobora kuba uri kurabaho ubuzima butangaje, ariko kenshi uza uraba ubuzima uri kurabaho ko budasa n'amajambo ukunda kuvuga. Ashaka kumva ngo twe twaragowe, ibyo ari umuntu ariko arabyatura ubwiwe ngo twe twaragowe, ngo hari abandi ngo vyoba ko ngo atari imiryango y'iwacu, ngo atari twebwe. Mu yandi majambo, ibisohoka mu kanwa kacu birashobora kutwomera, kuko ijambo riva mu kanwa kacu rirashobora kurema, rikarema ubuzima, kandi ubwo buzima tukabubandanya. Ugasanga umuvyeyi aratura ngo iwacu nta muntu yiga ngo aheze ishuri, ngo iwacu nta muntu akora mariage, ngo urumva ngo twe ngo sinzi ingene byagenze. Mwene ayo majambo rero muza muratura si meza. Tangura kwatura nyabona ibintu bikomeye, ibyiza, mwatura ibyizigiro, ibintu binini ku buzima bwanyu. Nifashishije iri jambo ari kintu ryaciye rinyigisha, ndabona ko hari ubuzima abantu babaho atari ubuzima bwabo, ariko bariko barabaho ubuzima buva mu kanwa kabo, mu kuntu ubwenge bwabo babwubatse. Iri jambo rero riri muri Maraki 3:16 havuga ngo, nuko abubaha Uhoraho baraganira, Uhoraho atega amatwi arumviriza, maze igitabo cyandikirwa imbere yiwe cy'ikibutso cy'abubaha Uhoraho bakiyumvira izina ryiwe. Mu yandi majambo, ibyo uvuga birandikwa bigashigwaho icibutso. Haleluya! Nimba uri kuratura ikintu cyiza, kirafise ahantu canditswe kandi kizokwibukwa, gitegeza gushirwa mu ngiro, kuko caturwa n'akanwa kawe. Rero ndakugira inama muntu w'Imana, tangura kuzuratura ubuzima bwiza ku muryango wawe, nawe ubwawe wiyature ko amajambo meza. Igihe wumva urwaye uvuge ngo ndatura mu izina rya Yesu ko mfise ubuzima bwiza, sindwara. Haleluya! Nimba ubona hari ibibazo by'amafaranga, utangure kwatura, ndatura mu izina rya Yesu Kristo, sinkena, sindi umukene. Nimba iwanyu hari umuntu ariko arahura n'ikibazo, utangure kwatura uvuge ndatura mu izina rya Yesu Kristo. Umuryango w'iwacu ntiwaremewe guhura n'ibi bibazo, ntiwaremewe guhura n'iyi ngorane. Utangure kwatura amajambo mazima. Ijambo rivuze ngo iyo abubaha Uhoraho bicaye bakoranye bariko barayaga, ibitabo birazingururwa, ibyo bariko baravuga bikandikwa. Mu yandi majambo, amajambo ava mu kanwa kawe arashobora kurema ubuzima buhwanye n'ibyo usohora mu kanwa kawe. Nimba watura ubuzima bwiza, Imana ikuzane ku buzima bwiza. Wirinde kuzuriyatura ku ijambo bibi bataco bimaze. Mu izina rya Yesu mwarahezagiwe cyane. Amen.